Hello, uyu munsi wa none tugiye kwiga ibisobanuro by'imyambaro uhereye ku mukandara ugakomeza no ku mupira. Hello, how are you doing? You are welcome here. If you are new, please subscribe. It's free for you, but it helps us so much. If you have already subscribed, thank you for doing that. Uhawe ikaze hano, niba uri mushya ndagusabye kora subscribe, ni ubuntu kuri wowe ariko biradufasha cyane. Niba wararangije gukora subscribe, warakoze cyane kubikora. I love you, ndabakunda cyane. Blanc, agahanika cyangwa isutiye. Blanc. Jeans, ipantaro y'ikoboyi. Jeans, ipantaro y'ikoboyi. Sweat, ni umupira. Sweat, umupira. Scarf, ifurari. Scarf, ifurari. Hoodie, none umupira w'imbeho. Hoodie. Tie, karuvati. Tie, karuvati. Leather jacket, ikoti. Leather jacket, ikoti yo mu ruhu. Polo shirt, ni agapira. Polo shirt, agapira. Sunglass, ni rineti zo kureba mu izuba. Sweater, umupira w'imbeho. Gloves, ni ga zo kwambara ku maboko. Flip-flops, kamambiri cyangwa se silipa. Socks, ni amasogisi yo kwambaza mu nkweto. Dress, ikanzu. Trousers, ipantaro. Bow tie, ni kamwe kambaro bambara kuri karuvati. Boxer shorts, ni akambara ko kwambara ko twita boxer ka buci. Underpants, ni mayo cyangwa se ikariso yo kwambara abagabo. Bathrobe, ni ikanzu abagore bambara iyo bamaze gukaraba. Slippers, ni kamambiri cyangwa bodaboda. Shirt, ishati y'amaboko maremare. Collar, kora. Sleeve, ku maboko ku ishati. Button, igifungo. Button. Sandals, inkweto za sandari zimwe ziba zigaragaje amano. Wallet, watch, isaha, agasaha. Waistcoat, ni akajiri. Umbrella, umutaka. Swimsuit, ni ako kwambara uri gukaraba. Straw hat, ni ingofero iboshye mu migozi. Mbibutse gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane mu yandi mavideo. Ndi Teacher Faust. Necklace, agashaneti kwambara mu ijosi. Jacket, ni jageti cyangwa ikoti y'imbeho. Rubber boots, ni bote zo kwambara zimwe zipfutse amaguru kugeza munsi y'amavi. Raincoat, ni ikoti rimwe ry'ishashe umuntu yambara mu mvura. Okay. Skirt, ijipo, ni akajipo. Ijipo imwe bambara abamama turutse hano mu manyanginya ikagera ku mavi. Tight,
tight ni agakora. High heels ni inkweto za shinga, tuzita shinga, zimwe abagore bambara zo hejuru. Bobo hat ni ingofero zimwe z'abamama zikozwe mu budodo. Ear muffs ni zimwe mu mapamba twambara zitwikira amatwi zikayaporoteja kugira ngo ataza kuba yakwangirika. Pajamas bita jumpers ni imyenda isa hasi no hejuru, ipantaro n'ishati. Trainers ni udukweto two kujyana mu mahugurwa cyangwa se supresse. Nikers mayo cyangwa se kariso, Sleeveless shirt ni kakajire gatoya k'agapira turenza ku myambaro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. I'm Teacher 4.